Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmrbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmrbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Mirnan yagaq-eu dawqkawq aqjeq-a. Nawr noeqtaq ma lor. Nuima lafkhoer piluf ma lor. Sarjax yif-eu lafkhoer muiq-eu zaqkhav geuf-eu garkawv maeqnaeq-eu ma. Shiqshaq jir paw bawleq-eu zaqkhav geuf-eu maqaer, saflar paw Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu maqaer, sarjax yif-eu lafkhoer geuf nar, Miqyaer khawf laqkhaq caer, yawqha-euq bawleq yawsanr ghaq khawf laqkhaq caer taef-a. Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu tsawrhaq sarjax yif-eu lafkhoer maqgeuf nar, arsaq saq ngae nan nawq-anr of-eu shaqbymr-aq, miqdzaq lanma mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu gar taqngae. Teu uqtaf, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-awr ghovshaw nya-eu khawf, maqjan-eu tsawrhaq tiqkawv mae. Miqyaer mirkhanq nuisar of nuisar ya-eu mqtav mirkhanq maqya mawr-a. Maqjan nar, maqya le-eu taef khawf maqngeur-a. Mawr-eu taef khawf maqya mawr haw-a. Nawq-euq ngaq-euq aryamq aqmyan tsaqta laer aernar, nymq-mr aqdui jir maqjir-euq nmr kaq aryamq tsaq mae. Teugar durni, aqdui mr-eu shar-eu jeq khawf aryamq tsaq ngae, mr-eu maqngeur-aq, aryamq dzeur nar, mr maqmr khawf tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Danrtav paw yamr dzaq-eu tsawrhaq, yaerghanr yamq dzeur-awr jawrlav yamq-anr caer ka nae-aq, yadzaq mae laq. Teugar dur mae de. Miqyaer-euq gar mr-eu maqaer, Miqyaer-anr jan-eu maqaer, nawr yirjir nar, maqpar jan nya mae. Daefngae nae maqjan nar, aryamq dzeur-ir shaw-eu mae. Teumirnae, nymq-mr nae nawr guiqlanq dawq yagaq ngae nae, Yeqsur-anr janlar-awq. Aqyawf-anr ghoelar-awq de. Nymq-mr heugar nae nar, Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu aqsurghaq-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq Aqli mae. Aqyawf aqdui tsawrhaqzaq aqyawf-anr jan nar, shir-eu mirkhanq-anr maqbi ir ni kakhof naeq-eu laer shiqshaq jir pi-awr, tsawrhaqzaq lof-aer daefle-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqle-eu mae. Teumirnae, mqtav mirkhanq-anr le-eu garma, buq ir-eu garma, Yeqsur tiq ghaq taef mae. Yeqsur-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq shir-eu mirkhanq-anr maqbuq ir nya-a. Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq de. Yeqsur Baoq huiq-eu garkawv maeqnaeq ma. Yeqsur-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer-euq zaqyo tiq ghaq mae. Miqyaer-euq zaqyo-aq, huiq-eu gor-eu artiv-anr jawr-eu mae. Yeqsur-euq garkawv ardanq bae gar nae narhaq sher. Heulof-aer mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 33 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq mae. Nawr aqnyir pirle-eu aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqyawf-aq, yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr, aqyawf-anr huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq zaqyo nga laer aqcawq kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq nuirmanq manqma-anr binuir taef-a. Aqyawf-aq, Yaqkov-euq arjeuq arca-anr mqmaq maqbyav zarzir uvlanr taef-a. Aqyawf sanqpaq geuf-eu arsaq saq-eu maqbaw-a laer mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Baoq aqjox-aer huiq-eu nga. Aqjox-aer huiq ta laer aernar, aqyawf-aq Baoq huiq-eu Miqyaer-euq zaqyo mae. Teugar durni, mirtsaq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq-anr khawf hawsher. Aqda aqma sanqpaq mirnae, zaqdeuq khawf sanqpaq pyeuf mae. Ngeur mae laq? Ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur khawf tiqkawv mae. Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer pyeuf-awr, dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuirluf-eu lof-aer, Yeqsur khawf Aqda naeq-aer dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuir-euq mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 9 lafkhoer, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Pirlirpuv-or, ngar nawmaf naeq-aer heumyanni jawrlaf-euq khawf, ngaq-anr maqsiq nya te siq lor. Ngaq-anr mawr-euq tsawrhaq Aqda Miqyaer-anr mawr-euq mae. Ngar khawr-eu Aqda Miqyaer tiqkawv ma. Ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr laf laer aqjeq mirnae aer te. Yawqnan navluf ngaq-anr mawrmawr-aer jawrluf khawf, maqsiq nya te lor laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1-anr hawsher. Yeqsur-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf mae. Kharjawr kharjav-eu jircuf ni, khardaef kharjawr-eu jeq jircuf ni aqyawf nae baetaq-euq mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq yawqnan navluf Yeqsur naeq-aer tanqjeq tanqciv-awr jawrluf khawf, Yeqsur-anr maqsiq duq nya-a. Teumirnae, Irsaqyar yawhuiq 6 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, gaq-eu nuipaw yagaq khawf, maqghov shaw nya. Mawr-eu nuipaw yamawr khawf, maqsiq duq nya laer aertaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 20 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-euq zaqlanr Tormav laer kur-eu ghaq-anr, aqyawf-euq cawqdeuq aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer aernaeq-eu khawf, ngar maqjan. Ngar aqyawf-anr maqya toeqciv keuv-euq khoerkeuvni maqjan laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawf jawrgar lar-awr, Tormav-or, ngaq-anr toeqciv lar-awq. Maqjan coer-eu nuima taq-anr, ngaq-anr maqmawr khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aernaeq-euq mae. Tormav dawqpae lar-awr, Yeqsur-anr toeqciv-awr, Aqdir aqmar, nawr-aq, ngaq-euq Sanqpaq hawr-eu ngaq-euq Miqyaer nga laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, teulof-aer dur nga. Aqcawq aer gar yawkhav-aer maqjan-a. Yawqhar yawqha-anr tiqjeqpaq tanqpuq-awr keuvle-awr nae maqngeur nar, Yeqsur-anr maqsiq duq nya lar. Aqcawq aer gar narhaq-eu navmaqtser, yawqha myav-anr tanqpuq-awr siqnya lar-eu jeq-aq, jan-eu muiqdzaeq iqdzaeq mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq, ngaq-euq zaqyo ma laer Miqyaer baoq huiq-eu lafkhoer panmaeq naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqjox-aer panmaeq naeqlaf ta laer aer nar, muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-aq, huiq-eu kakhof-eu gar mrbyan yaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf daefzir yawshuif parlar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir hawr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar taef-a. Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, ngaq-anr bi oe-eu ghaq-anr jan-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar gar maqya daq-a. Shir-eu jeq lafkhoer nae dof-ir-awr, daef-eu jeq lafkhoer uvler-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-awr, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Zaqyo-anr khar ghoe kharjan-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Zaqyo-anr maqjan, zaqyo-anr maqhageuf-eu tsawrhaq maqya nya-a. Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq darnaeq-eu jeq, maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav jav-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, tsawrhaqzaq deuq myaqmyaq ni Miqyaer-anr siqnya mawrnya lar-awr, khageuf-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq yawmyaq jawr mae. Yawqjeuq yawqca navluf-eu lafkhoer, yawqkhanq yawqmir navluf-eu lafkhoer jawr-eu mae. Tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-euq nuirmanq manqma-euq maeqshi uiqlar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf car-eu dawq yawshuif heulof-aer carcar-aer jaceuq-eu mae. Yawtaq-euq sanqbof khoertav yur-awr jmq diqtaq-eu deuq-anr yur-awr pan-eu nawr geur mae. Nawr-aq, diqsaef gar yadaq-eu mae. Arjeuq arca yawqjeuq yawqnavluf-eu lafkhoer, mirkhanq yawqkhanq yawqnavluf-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav jawr-awr dawq khar ngaeqluf-eu tsawrjeuq deuq-euq lafkhoer maqaer, nawr nawq-euq shiq nae Miqyaer-euq gharduq tsawrhaq ghawqmyani-anr yirkhof taq-eu mae laer carcar-aer jaceuq-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer-eu, aqyawf-aq, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu ghaq mae. Aqdui-euq iqbax-anr taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax-anr khawf pyaeqnaeq nya-eu ghaq mae. Ghoer-eu gaq-eu tiqbyan anr-awr, aqyawf-euq daefzir iqbax yadeuv-eu gharduq lawrnaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 6 hawr-eu 8 lafkhoer-eu, Yeqsur Kali-aq, aqdui lafjeuq sharkhar maqya-aer shaqluf ngae, aqdui khaqyae-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, Miqyaer Yeqsur-anr tserdov-awr, aryamq tsaq ngae aqdui gharduq bi kamr shirdan naeqlaf-euq mae. Shirdan-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, yawawq maqngeur-a. Arnavni shaq-eu nga. Arnavni gaq khawf, cawq-eu gharduq shirdan peuq-eu aqsurghaq jawr ta. Aqcawq-euq gharduq muiq-eu tiqjeq na, lawnmr-aq, jawrlaw hawr maqsiq tawr. Hawsher, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqyawf gaq-eu jeq byacaevni bimawr naeqlaf-eu mae. Aqdui iqbax yaq gharduq, aqyawf-euq yaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu bi kamr shirdan le-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqha-euq cawq gharduq kamr shirdan naeqlaf-eu taef-aer huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq tiqjeq-iq maqjav-a. Kali aqdui gharduq shirdan-euq mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir deuq-euq gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr siqnya-awq. Aqyawf smrmuiq muiqluf khawf, aqdui gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daq-eu mae. Aqyawf irsaq saq-eu jeq-anr daq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae smrmuiq muiqlar-eu mae. Smrmuiq muiqlar-eu jeq-aq, saflar paw saflar jir yadaef-eu jeq ya-eu gar aermawf mae. Aqyawf aqdui gharduq shaq-eu yanq-eu mae. Maef-eu shuf-eu jeq-anr daq-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq zir damq-awr lawrdan naeqlaf-eu mae. Aqdui yashir caeq aqyawf shirdan-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Kakhof-eu jeq aqdui yanya-eu mirnae, heujeq-aq smrmuiq muiqlar-eu jeq pyeuf mae. Lurkaf yawhuiq 9 yawnyir 58 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Byaqhir khawf banq baw, arjir deuq khawf yaqduq baw mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq yaqyo-aq, uqduq taqhar maqya laer aer-eu mae. Hawsher, aqyawf arnavni aqduimaf tsawrhaqzaq-eu gharduq shaq-eu nga. Heugar hawngae, Yeqsur aqdui gharduq arnavni shaq-eu nga. Yaqduq jawrduq maqjav ni, mirtsaq heu khoertav shaqle yanqler-eu mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu yawqha gharduq taef-aer maqpar daefni, aqdui gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq ghaq-euq gharduq daef-awq. Aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq kamq shir-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5, 8 lafkhoer hawsher. Aqdui khawf, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq ma laer maqnoeq ni, aqdui-anr gaq-awr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr shir ngae keuvni Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-awr, tsawrhaqzaq-euq gharduq kamq shir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-awr, iqbax-anr maqaer, naef-eu baoq-anr maqaer, shir-eu jeq-anr maqaer, ghaqler jir-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-aq, baoq huiqdui dui-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf byov-ir-euq yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer nae Yeqsur-euq khoertav bafdav jir naeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqdui-euq shaqzanq gharduq yakamq shir-euq mae. Aqyawf kamq shir-awr shir-eu jeq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mirnae, naef-eu baoq, shir-eu baoq, iqbax-eu baoq-anr lavcawv jir-eu mae. Teumirnae, baoq huiqdui dui-eu ghaq pyeuflar-awr, huiqdui gordui dui-eu baoq-eu artiv-anr jawr-eu mae. Sanqpaq deuq-euq khoertav Sanqpaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, aqyawf-anr kharmuir-eu jeq dawqtawvluf-anr ghaqler jir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 31, 46-anr hawsher. Ghaqkhaer yawhuiq 17, yawnyir 31-anr khawf hawsher. Miqyaer nae tserdov taq-euq Yeqsur-anr ghoe-awr, mirtsaq zaqdeuq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu laer nanpar par taq-euq mae. Miqyaer nae tserdov taq-euq ghaq teughaq mae laer tsawrhaqzaq bisiq duq ni, Miqyaer Yeqsur-anr shir-eu gar nae bi ghofdaef lar-euq mae. Aqdui yawqghaq navluf daefluf ngae, yawmuiq mrtaq nar, yawmuiq ya, yawdoer mrtaq nar, yawdoer yani tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur yarkhaq dar-eu nanrmanq manq ma-euq maeqshi ya uiqler mae. Yanr-awq, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqjan ni yaf byov jawr byov nya-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq saflar tiqlar-iq maqbyov-ir-aer, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, Yeqsur yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi yayawf le-awr, yawqha nae kharmr kharshar-euq tiqjeq-iq maqbyov-ir ni yarkhaq dar-eu mae. Teungae nan keuvlar nar, sarjax yif-eu lafkhoer Miqyaer gar mrtaq-euq zaqkhav ghaq laqkhaq ya caer mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq yawlaeq yawca yawhaiq mrtaq-eu deuq-aq, yarkhaq dar caev naeq-awr, shir-eu mirkhanq miqdzaq lanma-anr bi anr naeq-eu mae. Yanr-awq, maqjan-eu deuq saflar duq jav mae. Yeqsur-aq, baoq huiqdui dui-eu lafkhoer, li-ir-euq maqbaw ni, jir-euq maqbaw ni, mqmaq maqbyav yazir uvlanr-eu ghaq pyeuf mae de. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, buq-ir law-ir-eu garma maqdanr-a. Shir-eu mirkhanq-anr buq-ir-eu garma-aq, Yeqsur tiq ghaq taef mae. Daqyeqlar yawhuiq 7 yawnyir 14-anr hawsher. Mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf khawr-eu, mirkhanq dawqtawvluf aqyawf-euq lafov bijawr-eu gharduq, uvlanr-eu baoq khawr-eu, taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq khawr-eu, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf aqyawf-anr bif-eu mae. Aqyawf uvlanr-eu jeq mqmaq maqbyav yazir yif-awr, aqyawf-euq mirkhanq tiqjawr-iq maqcawv-ir-a. Mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf-eu baoq khawr-eu, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, dawqtawvluf khoertav huiq-eu Miqyaer tsawrhaq-euq tsawrhaq deuq-anr bifnaeq taef-a. Aqyawfmaf uvlanr-eu baoq arsaq saq-eu maqbaw-ar laer aer-eu mae. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya uvlanr-eu mae. Saqlaq yawdzer zarkov zar-or, aqduimaf keuv tiqkawv-aer gawr ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqkawv-ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, laqkhaq tiq tser jawr jawr ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr-ir ngae, daeflawr khawf bae taqngaeq de mirtsaq-or. Baqnoeq laf gar yawr-ir ngae, yabi tsuq tsuq-aer aqlar car ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaqnya. Garmir tsaq-or, ngamaf pu-anr bae, uvlaf yawlaeq nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae jawqlar-eu garkawv bae, uicuiv taef khawf taqngaeq de mirtsaq-or. lafkhoer oetaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeqlaf. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-euq yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw. Paef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Khoerlof-aer durni nawmaf khawf yawbya pyeuf laf-awr, mirkhanq za-anr janaeq-awq. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr.